اذا غندوزو لاستيوس نيميرو 22. وفي هاد لاستيوس غنحاولوا نتعلموا كيفاش نديروا لا ترانسفورماسيون ديال ان نومبر كومبلكس لا فورم ديالو تريغونومتريك. ولا قلنا لا فورم تريغونومتريك راه غتكون عندنا حتى لا فورم اكسبونسيال. دونك ليكزيرسيس كيقول لنا سوا ا ايغال لا راسين كاري دو 3 موان i et b égale à 1 plus i fois a. Donc a ou b ce sont deux complexes. لاحظوا هنا عطينا 5 réponses à vérifier. Donc عندي a pardon. Donc عندي a il est égal à racine de 3 moins i. وعندي b il est égal à 1 plus i fois a. Donc ملي كنقولوا 1 plus i fois a donc عندي la valeur ديالها donc غتعطيني هي 1 plus i fois la racine carrée de 3 moins i. D'accord. Donc نحاول نراجع معكم rapidement la transformation من la forme algébrique une forme trigonométrique. Donc حنا كنعرفوا لا كان عندنا z كيساوي en général a plus ib. Donc باش كنلقى la forme trigonométrique d'accord كنمشي نكالكولي r لو موديول ديال z. دونك لو موديول ديال z اللي هو r كيساوي لا راسين كاري دونك كناخذ a au carré plus b au carré. دونك هذا هو الموديول. ابري شنو كندير دونك كنمشي نشد زد وكنعمل بهاد لو ار اللي خرج لي. دونك زد ايكال ا بلس اي بي وكنعمل بار. دونك انا عملت بار غيبقى ليا ا sur r la partie réelle sur le module plus i b sur r d'accord la partie imaginaire sur r d'accord. Et je considère بلي cos mon cos θ هي a sur r donc هو la partie réelle sur le module ou sinus θ هي b sur r d'accord. Donc هذه هي la méthode le principe de transformation من une forme algébrique une forme trigonométrique. Donc كما غنشوفوا après بلي هاد la méthode راه ça marche pas tout le temps. D'accord, il y a des nombres complexes اللي خصنا نديرو فيهم des transformations ولا d'autres méthodes pour aboutir la forme trigonométrique. اذا غادي نبداو لا فيريفيكاسيون ديال لي ريبونس وغنشوفوا غنبداو بلا ريبونس ا. دونك ا كتقول لنا بلي بي كيساوي لا راسين كاري دو 3 بلس 1 بلس 1 موان راسين دو 3 فوا اي. دونك بي حنايا لقيناها لا فورم ديالها ولا ليكسبرسيون ديالها راه هو هذا. دونك بي il est égal à 1 plus i fois racine carrée de 3 moins i. داكوغ دونك هما كيقولوا لي بلي بي كيساوي هذا الشكل هذا. لاحظوا هاد ليكسبرسيون هذا اللي سو فورم الجبريك. دونك عندي ان نومبر ريال بلس ان اوتر نومبر ريال مثلا a plus bi. دونك هذا راه سي لا فورم الجبريك ديال بي. دونك il suffit de rendre هاد ليكسبرسيون سو فورم الجبريك. دونك غادي نحاول انني ننشر. دونك غتعطيني هي 1 فوا راسين دو 3 هي راسين كاري دو 3 1 فوا موان i هي موان i i fois racine de 3 هي plus racine de 3 i. Alors i fois moins i غتعطيني هي moins. Donc i fois i هي moins 1 avec le moins هي plus 1. Donc غتعطيني هي la racine carrée de 3 donc حاول نجمع les réels plus 1 d'accord plus donc غتعطيني هنا la racine carrée de 3 moins 1 pardon ماشي moins i ولكن moins 1 fois i. D'accord, donc la نشرت غتعطيني هي if racine carrée de 3 هي racine 3i و i fois moins 1 هي moins i. D'accord, donc هذا هو la forme algébrique ديال b. D'accord, donc on va comparer. Donc عندنا racine carrée de 3 plus 1 plus racine carrée de 3 moins 1. donc لاحظوا هنا عطينا 1 moins racine carrée de 3 donc a ما صحيحاش. اذا غادي ندوزو la vérification ديال les réponses ديال la réponse b. دونك باش كيقولوا لنا كيقول لنا بلي ا كيساوي جوج اكسبونسيال اي 5 بي سور 6. داكوغ دونك qu'est-ce que ça veut dire ça veut dire ان كيردوا لنا ا سو فورم اكسبونسيال. لاحظوا ان عندي دو c'est un module qui est réel positif exponentiel ديال اي ديال واحد الزاويه اللي 5 بي sur 6. Donc pour vérifier b il suffit de rendre a sous forme exponentielle. Donc عندي a كيساوي لي racine carrée de 3 moins i. D'accord, donc c'est une forme algébrique.
Donc, la méthode qui fait la première chose à faire, c'est le calcul, le calcul du module de A, d'accord, اللي هو R. Donc, le module de A, c'est la racine carrée de A au carré plus B au carré. Donc, A au carré, il y a racine carrée de 3 au carré, il y a 3, plus B au carré, il y a moins 1 au carré, il y a 1. Donc, il y a la racine carrée de 4, ou 2. Donc, le module de A, ou 2. Donc, باش نلقى la forme trigonométrique de A, il suffit أنني نعمل بالموديول. داكوغ دونك كنعمل بالموديول غيبقى لي هنايا لا راسين كاري دو 3 sur 2 موان اي sur 2. داكوغ اذا عندي ار، لاحظوا، وعندي كوس ثيتا بلس اي سين ثيتا. دونك cela implique d'après la règle ولا la méthode qu'on a vue. Donc le cosinus de θ هو la racine carrée de 3 sur 2 والسينوس دو تيتا هو موان ان دومي. لاحظوا هنا هو موان ان دومي. دونك الا مشيت السيركل تريغونوميتريك، دونك لونغل اللي عندها الكوس الراسين كاري دو 3 سور 2 والسين ديالها هو ان دومي هي بي سور 6. دونك لاحظوا هنا هي بي سور 6. دونك باغ كونتر هنا راه عندي موان السين ديال تيتا عندي موان ان دومي، والكوس هو الراسين كاري دو 3 سور 2 اللي هو الكوس ديال بي سور 6. دونك الكوس هو الراسين كاري دو 3 سور 2، دونك هو هذا، والسين ديال تيتا ديالي راه هي موان ان دومي. دونك موان ان دومي غتكون هنايا. دونك لونغل غادا تكون في لوتر كوتي. داكوغ دونك بهذا الشكل هذا. دونك الكوس ديالها هو الراسين كاري دو 3 سور 2 اللي هي الكوس ديال بي سور 6، والسين ديالها هي موان ان دومي. داكوغ دونك l'angle adéquat qui va se trouver ici, il y a moins pi sur 6 tout simplement. D'accord? Et donc, A sera égal 2 fois, alors, cosinus de θ, là, il y a le cosinus de moins pi sur 6, plus I, sinus de moins pi sur 6. D'accord? Donc, maintenant, je passe la forme exponentielle, donc il y a 2 exponentielle moins pi sur 6 I. Donc, غنقارنها بالexponentielle ديال I 5p sur 6. Donc, je vois bien que là, c'est différent. Donc, علاش؟ Donc, لما مشيت للسيركل تريغونوميتريك بهذا الشكل هذا، moins p sur 6 راه غتكون هنا، و 5p sur 6. donc هنا راه عندي 5p sur 6 لا ما بانتش لكم. donc عندي هنا p sur 6، هنا 2p sur 6، 3p sur 6 هي p sur 2، 4p sur 6 و 5p sur 6. Donc غتكون هنايا 5 pi sur 6 وماشي هنايا. Donc c'est différent. Donc il y a une différence في les angles. Et de cette façon, la réponse B خطأ. Donc d'abord نمشيو نديرو la vérification de la réponse C. Donc لاحظوا هنايا كيقولوا لنا بلي الموديل de A égale la racine de 2 le module de B. Donc ça revient à calculer le module de A ou le module de B. Donc لاحظوا عندي A il est égal à la racine carrée de 3 moins I. Donc, ce qui fait que le module de A, donc j'applique la règle du module. Donc, il y a la racine carrée de A au carré plus B au carré. Donc, A au carré, il y a la racine carrée de 3 au carré, il y a 3, plus B au carré, donc il y a moins 1 au carré, donc il y a 1. D'accord? Donc, la racine carrée de 3 plus 1, il y a la racine carrée de 4, il y a 2. D'accord? Donc, le module de A égale à 2. Donc, je vais aller calculer le module de B. Donc, là, B, شحال كتساوي لي 1 plus I fois, donc غندير en module fois A. donc A كتساوي لي هي, je remplace la valeur de A هي la racine carrée de 3 moins I en module. Donc لاحظوا هنايا j'ai deux méthodes, d'accord, pour résoudre هذا le module, pour trouver هذا le module هذا. donc soit انني ننشر d'accord ونكتب هذا لو نومبر هذا sous forme ديال A plus IB وابخي ندير racine carrée ديال A au carré plus B au carré pour trouver le module. d'accord donc هاد لو نومبر هذا ننشرو، هاد لي دو نومبر ننشرهم وابخي نكتبهم على شكل الجبريك A plus IB. d'accord وابخي جو كالكول لا راسين كاري ديال A au carré ديالو plus B au carré. donc هاد لا ميثود اللي درتوها دونك غتلاحظوا بان فيها بزاف د الحساب. d'accord la remarque
qu'on pourra faire et rapidement, c'est que le nombre B, il est sous forme de produit ديال deux nombres اللي نقدر نجبد الموديل ديالهم facilement. Donc في هذه الحالة هذه j'utilise la règle suivante. Le module ديال Z1 fois Z2 هو الموديل ديال Z1 fois le module ديال Z2. D'accord? Donc j'applique هاد la méthode هذه. Donc هاد la règle. Donc لاحظوا هنايا غتولي لي هي الموديل ديال 1 plus I اللي déjà كنعرفوا الموديل ديالو فوا الموديل ديال racine carrée de 3 moins i. D'accord? Donc الموديل ديال racine carrée de 3 moins i راه هو الموديل دو a. Donc هذا راه هو a. لاحظوا. Donc الموديل ديالها راه عارفينه هو 2. وبلا ميم فاصون الموديل ديال 1 plus i. Donc الا درت له الكالكول راه هو لا racine carrée ديال 1 au carré plus b au carré هي 1 fois i هي 1 au carré. Donc il y a 1, donc ce qui est fait, c'est la racine carrée de 2. Donc il y a 2, la racine carrée de 2. D'accord? Donc le module de b égale 2, la racine carrée de 2. D'accord? Donc d'abord, si on compare, donc le module de a, le ou 2. Par contre, la racine de 2, le module de b, ou la racine de 2, fois le module de p, le ou 2, la racine de 2. Donc il y a 2, la racine de 2 fois racine de 2, il y a 2. Donc fois 2, il y a 4. Donc là, le module de A il y a 2. Par contre, racine de 2, le module de B, là, il y a 4. Donc ils sont différents. Ce qui fait que la réponse C est fausse. Et d'abord, la réponse D et la réponse E. Donc là, les deux réponses, ils sont reliés parce que ils nous demandent la réponse E sinus de pi sur 12 ou ils nous demandent tangente de pi sur 12. D'accord? Donc en fait, خصني نمشي ندير الكالكول ديال السينوس ديال بي سور 12 خرجت لي هاد لا فالور اون بروميي طون دونك او غتكون صحيحه ودي غلطه ما خرجتش لي هاد لا فالور غتكون دي هي اللي صحيحه اون بوغا ساسيوري كو طونجونت ديال بي سور 12 راه هي 2 موان راسين دو 3 في هاد لو كاد داكور دونك لا كيسيون كي سو بوز بالنسبه للتلامذ هو انه لاحظوا جوسكا ماتنون ما بانتش لنا بي سور 12 كوم اونغل في ليكزارسيس داكور دونك كيفاش غنمشي انا ندير الكالكول ديال السينوس ديال بي سور 12 Donc, l'idée, باش نبدا هو أننا نمشيو نexaminer les deux nombres complexes que nous avons. Donc, عندي A. Donc, A رديناه sous forme exponentielle. Donc, نعاود rapidement qu'est-ce qu'on a fait. Donc, عندي A هو la racine carrée de 3 moins I. كنمشي pour le rendre sous forme exponentielle, كنمشي calculer le module ديالو. Module de A égale. Donc, هو la racine carrée ديال racine 3 au carré هي 3 plus b au carré هي moins 1 au carré هي 1. Donc غتعطيني هي la racine carrée de 4 هي 2. Donc le module de A هو 2. Donc باش نجبد la forme trigonométrique كنقول A égale وكنعمل بهاد الموديل كو جو تروفي. دونك كنعمل به دونك غندير نعمل بجوج. دونك الا عملت بجوج هنايا اش غيعطيني الغاسين كاري دو 3 sur 2 moins i sur 2 وقلنا بلي A sera égal à 2. Donc كنمشي للسيركل تريغونوميتريك وكنقول اشنا هو لونغل اللي الكوسينوس ديالها هي لا راسين كاري دو 3 sur 2. دونك لونغل اللي الكوسينوس ديالها هي لا راسين كاري 3 sur 2 هي بي sur 6 كنعرفها داكور. Par contre les sinus ديالها لونغل اللي السينوس ديالها moins 1 demi. دونك لا خديت بي sur 6 راه السينوس ديالها هي 1 demi. داكور دونك اشنا هي لونغل اللي السينوس ديالها هي moins 1 demi, ça veut dire هنايا دونك غتكون هي moins pi sur 6 وقلنا بلي هاد لو نومبر كومبلكس sera égal cosinus ديال moins pi sur 6 d'accord plus sinus ديال moins pi sur 6 d'accord i وقلنا بلي a il est égal à l'exponentielle. Alors قلنا بلي a il est égal à l'exponentielle ou la 2 donc عندي 2 le module de exponentielle ديال moins pi sur 6 i. D'accord. Donc هنا ما بانش ليا pi sur 2 لاحظوا غنمشي نرد b حتى هو sous forme exponentielle. Donc لاحظوا b égale donc عندي a sous forme exponentielle. Donc عندي هاد لو نومبر sous forme exponentielle. Donc il suffit اننا نرد هاد لو نومبر sous forme exponentielle وندير لو produit. Donc b il est égal à
1 moins i, donc 1 moins i de sous forme exponentielle. Donc je prends juste 1 moins i, 1 moins i, ou la plus i, pardon, égale. Donc باش نردو sous forme exponentielle, كنمشي نكالكولي الموديل ديالو. Donc الموديل ديال هاد لو نومبر هذا, donc الموديل ديال 1 plus i هو la racine carrée de 1 plus 1 هي la racine carrée de 2. D'accord, donc غادي نعمل بها. Donc غنعمل ب racine carrée de 2, اش غيبقى لي هنايا؟ غيبقى لي 1 sur racine carrée de 2 plus i sur racine carrée de 2. دونك فاش كيفكرني هاد ليكسبرسيون، لاحظوا هنايا شنو هو لونغل اللي الكوسينوس ديالها هي 1 سور راسين كاري دو 2 والسينوس ديالها هو 1 سور راسين كاري دو 2. بيان سور ما غاداش تبان لينا ديريكتومون، مي غنحاول نضرب في الراسين كاري دو 2 في البسط وفي المقام في لي دو نومبر. دونك لاحظوا غتعطيني هي لا راسين كاري دو 2 فوا، دونك لا ضربت هنايا في الراسين كاري دو 2 ولتحت في الراسين كاري دو 2 اش غادي تعطيني؟ غتعطيني الراسين كاري دو 2 سور 2 بلس اي الراسين كاري دو 2 sur 2. Et donc, دابا بانت لي بلي هنايا غتبقى لي لو موديل هو راسين كاري دو 2 ولا فورم اكسبونسيال ديال هاد لو نومبر هذا، بيسكو الكوسينوس ديال بي سور 4 هي الراسين كاري دو 2 sur 2 والسينوس ديال بي سور 4 هو الراسين دو 2 sur 2. دونك غتعطيني l'exponentiel i pi sur 4. D'accord? Donc maintenant, à partir du moment qu'on a trouvé la forme exponentielle ديال a ou la forme exponentielle ديال b, غنمشي ندير لو calcul ديال la forme exponentielle ديال B. Pardon, donc ce qu'on a trouvé, c'est la forme exponentielle ديال A ou la forme exponentielle ديال هاد لو نومبر اللي مضروبة فيه A, donc ديال 1 plus I. بهاد la façon, je pourrais trouver la forme exponentielle ديال B ونشوف qu'est-ce que ça va me donner. Donc, mon B, il est égal à 1 plus I, d'accord, fois A. Donc, ce qui est égal, donc 1 plus I, لقيناه هو الرacine carrée de 2 exponentielle et pi sur 4, d'accord, fois donc fois A. Donc A dit 2 exponentielle moins pi sur 6 i. Donc ce qui est égal, donc B égale, donc il y a 2, le racine carrée de 2 comme module, fois l'exponentielle, donc là l'exponentielle i pi sur 4 moins pi sur 6 fois l'exponentielle de moins pi sur 6i. Donc les exposants ils s'ajoutent. Donc غتعطيني هي l'exponentielle i ونمشي نحسب pi sur 4 moins pi sur 6. Donc لاحظوا هنايا المقام الموحد هو 12، دونك هنا غنضرب في 3 وهنا غنضرب في 2، دونك غتعطيني هي 3 موان 2 هي بي. داكوغ، دونك هي بي سور 12، دونك غتعطيني هي ليكسبونسيال اي بي سور 12. داكوغ، دونك هذا هو لا فورم اكسبونسيال ديال بي. Bien sûr, la question qui s'oppose من عند التلامذ في ce type d'exercice هو انك انت كتلميذ باش غتعرف باللي راه tu dois aller développer le b, d'accord, sous forme exponentielle باش تبان لك بي sur 12. D'accord, c'est ça la question qui s'oppose. Donc rapidement كيفاش غتبان لك هو انك نمشي نشوف l'argument ديال هذا لو نومبر هذا. هذا لو نومبر راه un nombre connu عندكم في الباك. l'argument ديالو راه هو بي sur 4. D'accord. Ou l'argument ديال A اللي هو la racine carrée de 3 moins i حتى هو راه un nombre connu عندكم في الباك. Donc لاحظوا les nombres qui sont connus في الباك. Donc عندي 1 plus i, 1 moins i moins 1 et plus 1, racine carrée de 3 plus i moins racine carrée de 3. D'accord, etc. Donc هاد لي نومبر هادو اللي بهذا الشكل هذا اللي سوا الكوسينوس ديالهم والسينوس ديالهم سوا بي sur 3 بي sur 6 بي sur 4 etc. Ce sont des nombres complexes qui sont connus. داكوغ، كنعرف لارغيمون ديالهم وكنعرف نجبد الموديل ديالهم غابيدمون. دونك لاحظوا هنا عندي لارغيمون ديال هاد لو نومبر هذا هو بي sur 4 ولارغيمون ديال A هو موان بي sur 6، ونعرف باللي l'argument ديال Z1 fois Z2 راه هو l'argument de Z1 plus l'argument de Z2. D'accord, donc il suffit انايا من غير بعيني غنقول باللي l'argument ديال هاد لو نومبر هذا شنو هو ديال 1 plus i قلنا هو بي sur 4 وغتزيد عليه l'argument ديال A اللي هو موان بي sur 6. داكوغ، وغتعطيك بي sur 12. داكوغ، دونك غير باش تفهموا علاش انا مشيت درت الكالكول ديال لا فورم اكسبونسيال ديال بي.
إذا qu'est-ce que nous avons maintenant donc عندنا la forme exponentielle ديال b وحنا l'objectif ديالنا هو أننا نمشيو نكالكولي لو سينوس ديال بي سور 12 دونك غنحاول نكتب هاد بي سو فورم تريغونومتريك دونك غتعطيني هي 2 الغاسين كاري دو 2 كوسينوس ديال بي سور 12 بلس 2 الغاسين كاري دو 2 ديال alors sinus ديال pi sur 12 i. D'accord? Donc, qu'est-ce que j'ai maintenant? J'ai la forme trigonométrique ديال b. En même temps, باش نلقى هاد السينوس وهاد الكوسينوس ديال pi sur 12 عندي la forme algébrique ديال b. دونك ديجا درنا لها الكالكول وباش نفكركم كيفاش درنا الكالكول on a remplacé juste a بلا فالور ديالها ونشرنا وعطاتنا لا فورم الجبريك ديال b. دونك لقينا باللي b égale alors la racine carrée de 3 plus 1 plus i la racine carrée de 3 moins 1. D'accord? Donc هذه la forme algébrique. Donc من هنا donc je pourrais voir que la partie réelle de la forme trigonométrique كتساوي la partie réelle de la forme algébrique ou la partie imaginaire كتساوي la partie imaginaire. Donc de cette façon نقدر نستنتج بلي sinus ديال pi sur 12 égale donc égale racine carrée de 3 moins 1. D'accord? Donc la racine carrée de 3 moins 1 sur 2 racines de 2. Donc il se fait أنني ندير هاد l'expression كيساوي ليا racine carrée de 3 moins 1. Donc غيولي sinus ديال pi sur 12 هي هاد la valeur la racine carrée de 3 moins 1 sur 2 la racine de 2. Donc لاحظوا هنايا بلي عندي 1 plus في la réponse ما عنديش 1 moins. D'accord? Donc هاد la réponse خاطئة ولا réponse اللي صحيحة غتكون هي D. Donc لاحظوا هنايا si je compare la partie réelle مع la partie réelle alors je pourrais avoir le cosinus ديال pi sur 12. لاحظوا بلي la racine carrée de 3 plus 1 غنديرها كتساوي 2 racine de 2 cos ديال pi sur 12. Donc le cos ديال pi sur 12 غيكون كيساوي ليا هو la racine carrée de 3 plus 1 sur 2 le racine carrée de 2. D'accord? Et de cette façon, un des sinus ou un des cosinus, je pourrais calculer la tangente et vérifier à de la valeur L. Donc là, qu'est-ce que j'ai? Un des sinus ou racine carrée, pardon, racine carrée de 3 moins 1 sur 2 racine de 2, ou le cos ou racine de 3 plus 1 sur 2 racine de 2. Donc la tangente de pi sur 6 ou la pi sur 12 sera هاد la valeur sur هاد la valeur. Donc غادا تمشي 2 racine de 2 مع 2 racine de 2 وغتبقى ليا la racine carrée de 3 moins 1 sur racine carrée de 3 plus 1. Donc après غنضرب في المرافق ديال المقام donc غتعطيني هنايا racine carrée de 3 moins 1 au carré. Donc غتعطيني هي racine carrée de 3 au carré هي 3 moins 2 le racine carrée de 3 plus 1 sur alors sur هنايا a au carré هي racine carrée de 3 au carré هي 3 moins 1 au carré هي 1. Donc غادا تعطيني هنايا 3 plus 1 هي 4 moins 2 racine carrée de 3 sur 2. Donc اللي عملت بجوج donc غتبقى لي 2 moins racine carrée de 3 وهذه هي la valeur ديال طونجونت ديال pi sur 12.